Wel, pnawn da a chroeso prynhawn yma i sesiwn Creu yn Cofid sy'n edrych ar Canolfannau Celfyddydau a Chlwbiau Celfyddydol a'r heriau sydd yn ei wynebu fel sector o Caernarfon i Aberystwyth i Gaerdydd. Elen a Robert, dwi'n falch iawn o'ch croesawu chi westeion, Gwyn, Dafydd a Guto. Os gai ofyn i chi gyd yn eich tro i gyflwyno'ch hunain yn llawn, gan ddechrau gyda Gwyn. Gwyn Roberts, Prif Weithredwr Galeri Caernarfon. A Dafydd? Dafydd Rhys, i'r enw i, cyfarwyddwr Canolfan y Celfyddydau yn Aberystwyth. A Canol a Guto. Guto Brychan, Prif Weithredwr Clwb Ifor Bach a Gwyn yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr i chi. Wel, mae'r sector canolfannau a chlybiau celfyddydol wedi i daro'n wael gan sgil effaith Covid-19. Os gai ddechrau gyda ti Guto, a ni syth mewn iddi, beth yw'r prif, bydde ti'n gweud y prif heriau sydd wedi wynebu y clwb dros y cyfnod diwethaf yma? Mae'r clwb wedi bod ar gau ers ganol mis Mawrth. Dyn ni ddim wedi bod efo unrhyw incwm ers hynny. Dyn ni ond yr agor pam na ddigwyddiadau ymlaen. Does gennym ni ddim fatha nawdd o unrhyw fath yn cynnal ein gweithgareddau. Mae'n incwm ni'n gyd yn dod oddi ar gwerthiant ar y bar a gwerthiant tocynnau. Felly, dyn ni wedi goffod bodoli ar yn reserves ers hynny. A dim ond hyn a hyn o amser mae hyn am ni allu gadw nhw i fynd. Dyn ni wedi bod yn ffodus iawn, dyn ni wedi cael arian nawdd trwy Cyngor Celfyddydau, Creative Wales a cwpl o'r schemes hefyd mae Llywodraeth yn gyffredinol wedi creu ar ddechrau'r cyfnod. Ond dwi'n sialens penna iddyn ni nawr ydy does na ddim canllawiau allan yna ar gyfer yn sector ni o ran pryd dyn ni'n medru ail-agor. So mae'n anodd iawn i fedru rhaglenni a paratoi unrhyw beth. Mae'r canllawiau yn bellai yn ormodol i ni fedru weithredu yn ariannol hyfyw ar hyn o bryd. So hyd yn oed petai'r Llywodraeth yn penderfynu agor y sector fel maen nhw'n wneud ar gyfer y tyfardau yn Lloegr dydd Sadwrn, byswn ni dal yn methu agor achos ddim yn mynd i weithio ni'n ariannol. Mae'r yn bellai o 2 fetr yng Nghymru ar hyn o bryd yn golygu bod yn capacity yn ystafell ucha yn mynd lawr o 250 i 36. A mae hynna'n cynnwys staff, bandiau, be bynnag, so cynulleidfa potensial allan rhyw 20 o bobl. Dwi'n jyst ddim yn bosib gweithredu ar hynna, so yr oll da ni'n gallu gwneud ar hyn o bryd ydy parhau i aros mewn hibernation fel petai a gobeithio bod yna naill ai newid yn mynd i fod yn y cefnogaeth sydd ar gyfer y sector neu yn y canllawiau a'r rheolau sydd yn bodoli o amgylch y sector i fedru galluogi ni i ail-agor rhywbwynt yn agos i'r capacity da ni wedi bod yn gweithredu cyn y cloi yn gynnar mis Mawrth. Gwyn, os fedrai ddod ato ti, mae'n siŵr bod nifer o'r pethau mae Guto yn gweud yn canu cloch ac yn gyffredin. Oedd un arweinydd artistig amlwg yn dweud dros y penwythnos diwethaf yma, wel, yn disgrifio'r weithred o gynllunio fel proses o fodelu mewn tywod. Ydy hwnna'n ddisgrifiad teg? Oedd wedi anghofio sôn, neu hyd anghofio sôn bod ni'n modelu mewn tywod yn y tywyllwch. Dwi'n yn fedru deall yn iawn lot o bethau mae Guto ni ddeud ac uniaethu hefo nhw, fel corff annibynnol sydd yn cynhyrchu tua 85% o incwm ei hun erbyn hyn. Hwna sydd wedi cael ei daro ers, deud y gwir, ers y 9fed degfed o Fawrth, pan ar ei prif weinidog Prydain ddatgan na ddyla pobl ddim mynd allan ac oedden ni'n sylwi bod y nifer o bobl oedd yn gwrando nhw adeg hynny yn dangos chymod yn y maint o gwsmeriad oedd ni'n cael ei fewn ac wrth gwrs wedyn gath ni'n cloi lawr ar y 30 o Fawrth. So mae'r incwm, mae'r 85% o'r incwm yna, mae yna ganran uchel iawn o hwnnw wedi peidio a dod i fewn trwy'r coffra. A mae hynny wedyn yn ei dro wrth gwrs yn gadael ni mewn sefyllfa bregus iawn. A mae yna eironi fan'na wrth gwrs achos dros y 10 mlynedd diwetha, mae yna bwysles wedi bod pwysles neu pwysau ar y sector gelfyddydol i geisio mwyaf i incwm
a wedyn chi'n cael eich cosbi pan bod chi'n gwneud hynny? Wel, yndi, a dyna sy'n wedi digwydd. Mae'n meddwl bod ni'n cael ein cosbi'n fwriadol, ond mae hynna wir a mae yna irony mawr yn wrth gwrs yn does. Be sy'n biti ydy bod ni wedi methu, da ni wedi gorau rhoi pawb ar ffyrlo mwy neu lai. Felly, da ni wedi gorau cau y ganolfan a mothbolio. A felly, da ni'n gallu gweithio, da ni'n cael gweithio o dan rheola'r ffyrlo. A wedyn beth sy'n bechod ydy bod ni'n gallu gwneud un byd yn ystod y cyfnod yma, fydda ni'n gwneud unrhyw fath o gyfraniad celfyddydol. So mae hynna'n bechod mewn ffordd, ond mae hwn yn rhywbeth hollol anarferol ac unigryw dwi'n gobeithio. Mae di beth yn mynd i ddigwydd eto, ond dwi'n meddwl bod yn byd o'i le yn yr nod yna o trio bod yn hunan gynhaliol ac amrywio ffynonellau incwm ni fel canolfannau. Os gael ddod ato ti, Dafydd, mae dy amgylchiadau di chydig bach yn wahanol. Chi'n rhan o brifysgol sef sefydliad mwy o faint, cyfundrefn anferth i bob pwrpas. I chi hefyd wedi rhoi staff o'r ffyrlo. Rhyw fath o fodolaeth afreal dros dro ydy hwnna hefyd, ynddo fe? Ie, dwi'n cyd-ymdeimlo da'r hyn mae Gwyn a Guto wedi gyfeirio ato. Mae yna ryw 80% o'n staff ni ar ffyrlo. I ni yn ffodus yn yr ystyr bod ni'n rhan o gyfundrem fwy, ond wedyn ni mae 70% o'n trosiant ni yn incwm masnachol. Dyna yw reality, a mae yna i'r ffaith bod y mentrau yna sydd wedi datblygu yr ochr masnachol mor dda yn y blynyddoedd diwethaf. I ni nawr yn, fel sy'n ni'n cael yn cosbi fwy, 16% o'n incwm ni sydd yn dod gan gyngor y celfyddydau, a daw beth yw hwnnw, a mae hwnna wedi parhau. Ond i ni mewn sefyllfa, yr hyn sydd yn peri lot o ofid i ni, wrth gwrs, yw bod ffyrlo'n dod i ben yn yr hydref, a does dim ar hyn o bryd unrhyw arwyddion clir gan Llywodraeth Caerdydd na Llundain bod yna gynlluniau i gymryd lle hwnnw, oherwydd y gwirionedd yw i ni'n ganolfan reit fawr o ran, mae yna theatr da ni, mae yna oriel da ni, mae yna cinema, a mae yna reolau i bob un ohonyn nhw, neu mae yna awgrym o reolau i bob un ohonyn nhw, ond bydd y theatr yr enghraifft ddim yn agor yn y modd traddodiadol tan o bosib ar ôl Nadolig, ac felly bydd yn cymryd o leia 2 flynedd i ni, dwi'n meddwl, i ddod nôl i lle o'n ni, unwaith byddwn ni yn cael agor a gweithredu. Mae'n haro i o rindo ar y sgyrsiau sy'n digwydd, sut mae peryg ambell waith, falle i'r canolfannau'r theatrau, gael ei ystyried fel lleoliad i ddod i ystewylio digwyddiad, i fod yn derbyn celf mewn modd traddodiadol. Wrth gwrs, mae'r canolfannau erbyn hyn yn lot mwy yn yna. Mae gennyn nhw bwrpas cymunedol, iechyd a lles, Gwyn, cytuno'n llwyr efo hynny, a dyna dwi'n meddwl ydy bellach ydy pwysigrwydd mwyaf nhw fel, maen nhw fatha angor cymunedol lot o'r canolfan yma. Dwi'n gwybod faint o bobl sydd wedi ddata yn ystod yr cyfyngiadau yma ac yn dweud gymaint maen nhw'n methu'r ochr gymdeithasol yn ogystal ar ochr celfyddydol a gwylio ffilmiau ac yn y blaen. Felly o ran hynny, o ran rhyw fath o gliw cymunedol, maen nhw'n lefydd eithriadol o bwysig. A mae cau nhw fel hyn. Mae rhywun yn deall dros y blaenoriaeth yn ystod y cyfnod yma di iechyd a lles. Ond mae rhaid, dwi'n meddwl, dechrau ystyried sut fath o gymdeithas da ni eisiau byw ynddo fo ar ôl y cyfyngiadau yma, achos mae'n mynd i fod yn le tlawd iawn heb gelfyddyd a cerddoriaeth a adloniant. Ac dwi'n gwybod sut fath o gynhaliaeth fi yno ar ôl ffyrlo, ond mae Dafydd yn hollol iawn, achos adeg hynny mae'r hwyl yn dechrau go iawn. Os wneith yr lefela incwm godi nôl i be oedden nhw cyn Mawrth 23, a heb yr cymorth pellach, da ni mewn dipyn o draffaeth, de. Dafydd, ti eisiau dod mewn ar hwnna? Wel, mae'n bwyd pwysig, dwi'n meddwl hefyd, mae pobl fel sy'n nhw'n edrych ar ganolfannau fel lle fi ni weld sioe, ond i ni lawer mwy na hynny. I ni'n creu dosbarthiadau ar draws ystod eang o waith celfyddydol, tua 6,000 y flwyddyn o ddosbarthiadau unigol. A mae'n rhan pwysig o fel oedd Gwyn yn sôn am dynnu cymuned at ei gilydd i bobl i
i gyd greu, i gyd rhannu, i gyd dysgu ac yn y blaen. Felly mae'n mor bwysig. A un o'r pethau i ni wedi gweld wrth gwrs yw twf ar yr ochr ddigidol, a ni wedi cyfrannu rhywfaint i hwnna yn creu dosbarthiadau neu gwrthgaredd ddigidol. Ond mae e'n golygu bod rhaid i ni wrth edrych mlaen i'r dyfodol, beth bynnag y dyfodol dosbarthiadau digidol, mae rhaid ni ail edrych wedyn ar ein cynlluniau busnes ni. Oherwydd, heb cael bobl yn dod mewn i'r adeilad, dyna sydd yn galluogi pob dim arall i weithio mewn ffordd, sef yr incwm ychwanegol yna ar ben dosbarthiadau neu ar ben sioeau. Felly pan ddechreuodd hefyd, oedd lot fawr o ddeunydd am ddim yn doedd yn ddigidol. Oedd e'n gret i weld a gwir y gwir yn doedd. Ond mae eisiau ni ddod at yn gilydd i weithio allan. Beth yw pen draw hwnna? Os ydych mae'n bwysig bod artistiaid, boed yn sgwenwyr, yn actorion, yn artistiaid, bod nhw'n cael eu talu am y gwaith, boed yn ddigidol neu yn y ffordd traddodiadol mewn stafell. So ni wedi cyrraedd fyna to, dwi'n meddwl, so mae yna lot o waith yn ei wneud fyna. Mae'n ddiddorol clywed ti'n gweud na, achos gyda ni sgwrs gyda Catrin Finch a cherddorion proffesiynol llawrydd rhai wythnosau yn ôl, a oedden ni'n trafod yr union yr un beth. Peidiwch a rhoi popeth i ffwrdd, oedd hi'n gweud, yn rhy fuan. A gai droi at Guto, yn amlwg i chi'n llwyfan pwysig ar gyfer artistiaid a bandiau ifanc fan Gaerdydd. Sut ych chi'n teimlo ma'ch perthynas chi gyda'r bandiau a eich cyfrifoldeb chi o gefnogi nhw yn y cyfnod anodd yma? Mae yn anodd dydi, dyn ni roi llwyfan i artistiaid lleol o Gaerdydd ac o Gymru, artistiaid newydd o weddill Prydain a artistiaid sydd wedi sefydlu hynna'n hefyd o emerging artists ydy'r term sy'n ni'n deud sydd ydy'r cnywellyn yr artistiaid dyn ni'n gweithio efo. A yn aml iawn, dyma cyflwyniad cyntaf pobl i'r artistiaid newydd yma. Dyma mewn ffordd, llefydd fatha clwb, ydy fatha'r research and development sy'n cerddoriaeth yn Prydain heb llefydd fatha ni i roi cyfle i artistiaid i honni i crefft, datblygu crefft a datblygu cynulleidfa hefyd. Dyn nhw ddim yn mynd i gallu symud mlaen i'r lefel nesaf wedyn a datblygu mewn i artistiaid sy'n gallu allan ei bywoliaeth allan o'r cerddoriaeth. Mae yna rhestr hir o artistiaid sydd wedi chwarae yn clwb dros y blynyddoedd sydd wedi mynd mlaen i fod yn headline y Glastonbury a gwylio mawr y byd. Coldplay yn enghraifft da, chwarae'n clwb nôl yn 2002 ar eu taith cyntaf nhw a wneud 2 noson wedyn yn Canolfan y Millennium i 60,000 o bobl yn noson 15-16 blynyddoedd ddiweddarach. Os ti'n meddwl yr impact ar yr economi lleol o gigs fel la, unwaith ti'n dechrau colli'r lleinen yna o ganolfannau neu gigfannau sydd yn rhoi'r cyfle i artistiaid ar ddechrau'r gyrfa, mi wyt ti'n mynd i golli'r ysgol yna mewn ffordd i ddatblygu'r artistiaid tua'r dyfodol. Dyn ni'n rhan o fudiad o'r enw Music Venues Trust, Elen sy'n edrych ar ôl canolfannau llawr gwlad sy'n cynnig cerddoriaeth byw, a maen nhw'n camgyfrif os na fydd na gefnogaeth gen y Llywodraeth ar gyfer y sector o fewn y cwpl o fisoedd nesaf, i gyfro'r cwpl o fisoedd nesaf. Bydd 90% o'r sector yn debygol o fynd i'r wal cyn diwedd y flwyddyn. Mae hwnna'n mynd i gael impact anferth ar gallu'r sector cerddoriaeth ym Mhrydain i fedru datblygu artistiaid y dyfodol. A mi newn ni weld yna 5 mlynedd, 10 mlynedd, 15 lawr y lein, pam nad ydyn ni'n cynhyrchu'r artistiaid da ni angen i fedru sefydlu a sementio lle Prydain fatha cynhyrchwyr artistiaid gwych byd eang. Mae e'n neud i rhywun feddwl, dydy, bod rhywun ddim, neu rheini sydd mewn pŵer, ddim o anghenraid wedi gorfod dod i ddeall y sector yma nes bod argyfwng yn codi. Mae'n sector cymleth o ran, dwi'n dweud sector yn ei ehangder fan hyn, o ran yr perthnasau sydd yn ddibynnol ar ei gilydd, chymod, yn gynulleidfa'n artistiaid, yn ganolfannau, a maen nhw gyd angen ei gilydd. A os yw un yn wan, mae'n effeithio ar y lleill, a mae o'n isadeiledd bregus. Mae'r isadeiledd yn holl bwysig i datblygu yr artistiaid, a datblygu'r gynulleidfa hefyd. Dyn ni gyd yn ganolfannau cymunedol, ond mae'r un gwaith yn cael ei wneud boed ni ar gyfer theatr neu cerddoriaeth clasurol mewn Canolfan y Celfyddydau trwy'r wlad. Ond mae angen y llefydd yma i roi y cyfle cyntaf i artistiaid
i gamu i'r llwyfan, i ddatblygu'r hyder, i fedru perfformio o flaen cynulleidfa, a hefyd i greu y cysylltiad rhwng yr artist a'r cynulleidfa. Mae'r elfen ddigidol mae'n gret dros dro, ond dwi ddim byd agos y teimlad o fynd i weld perfformiad byw, boed hwnna theatr, celf, cerddoriaeth, be bynnag. Mae rhai yn o nifer, a fi'n siŵr bod chi yn cael y trafodaethau yma ynglyn â reit beth fedrwn ni wneud, felly pan bod yr cyfle neu bach o leini ni allu dychmygu perfformiadau byw yn cael eu cynnal. Ydyn ni'n gallu cynnal pethau tu fas yn yr awyr agored. Fi'n gwybod Clwyd yn edrych ar hynny, a mae yn dibynnu ar eich lleoliad chi wrth gwrs beth sgynnoch chi fel tir o'ch gwmpas. Ydy hwnna rhywbeth o'ch chi'n ystyried, fi'n meddwl, Dafydd, er enghraifft? Yn sicr, ni wedi bod yn edrych ar hwnnw, a ni'n dal i edrych arno fe. Mae gynnon ni ofod wrth gefn y ganolfan, lle yn y gorffennol ni wedi gwneud sinema awr agored. I ni yn edrych ar hwnnw o ddifri Lenin arbennig gan meddwl fwy am falle Medi, diwedd Awst Medi, jyst i weld beth gallwn ni wneud. Ni wedi bod yn siarad gyda rhai artistiaid hefyd pa syniadau byddai gynnu nhw o ran wneud gwaith o'r fath yna. Ond fi'n credu, beth sydd yn bwysig, i ni gyd yng Nghlwb nhw'n gyda'n gilydd mewn ffordd, ond y canolfannau falle ni yw'r link agosa at y gynulleidfa, ac un o'r ddech ni wedi bod yn wneud, ni wedi bod yn cysylltu gyda'n cynulleidfa nhw, i ofyn sut maen nhw yn teimlo ynglyn â dod yn ôl i'r ganolfan, beth sydd yn dylanwadu ar eu penderfyniadau nhw, a lle licen nhw weld ni yn canolbwyntio gyntaf. So fi'n credu bod yn bwysig bod y gynulleidfa cael llais yn y penderfyniadau yma hefyd. Ond yn sicr, ni wedi bod yn edrych ar waith awr agored. Mae'n bwysig a mae eisiau ni ddatblygu hwnna fwy, dwi'n meddwl. Ond ar yr un pryd, does dim arweiniad eto nag oes. Mae'n anodd cymryd y cam a chynllunio a chadarnhau hyd nes bod hwnna yn real. O'n i'n siarad gyda Daniel Evans yn Chichester bore yma, oedd hi hunan yn gweud, mae gynnon ni'r syniadau yma, a dyn ni eisiau gwneud hyn, a mae gynnon ni'r peth gwych mae'n eisiau gwneud yn mis Medi. Ond dyn ni'n cweit yn gallu gwneud y dal i fod, oherwydd bod yr capacity yma, yr mass gatherings, neu beth yw hwnna ymgynnull torfol yma, ddim yn gallu digwydd. Felly, allai ond credu bod hi'n rhwystredig tu hwnt. Mae eisiau ni drio meddwl yn positif, a fi'n gwybod bod hi'n anodd gwneud hynny, achos mae angen bod yn realistig hefyd o wynebu anawsterau. A gyda bod y sgwrs mae nawr yn dod i'w therfyn, byr ac i'w i acrafu'r wyneb fel ydyn ni. Byddwn ni yn y cael gofyn i chi, cyn i ni orffen, i geisio crisialu pwysigrwydd yn canolfannau ni a'i rôl i'r dyfodol mewn un brawddeg os fedrwch chi, gan ddychmygu bod y rheini sydd mewn grym yn gryndo ach bod chi yn ceisio i darbwyllo nhw yn ganol yr holl blaenoriaethau dirifedu sydd ganddyn nhw. Beth fydde yr un peth na fyddech chi'n gweud i hoelio'u sylw nhw? O fi'n bod yn fen fan hyn, gai ddod yn gyntaf at Guto. Dwi wedi cyffwrdd hyn chydig bach yn gynt, ond iddo ni sy'n cynrychioli'r sector ymchwil at y diwydiant cerddoriaeth, hebddo ni gewch chi ddim eich artistiaid mawr y dyfodol, ys gawn nhw ddim cyfle i droedio y llwyfan am y tro cyntaf. Diolch i chdi. Dafydd? Wel, mae Gwyn wedi cyfeirio at fe'n gynt, fi'n credu, ond mae ddim i Gwyn, ond oedd yn rhywbeth o'n i'n bwriadu dweud, i ni'n sicr yn glid, ni'n glid cymdeithasol yn dyn ni. Mae'n rôl holl bwysig yn ni o ran llesiant ein cymunedau yma, ein cymunedau ni. Ni hefyd yn lwyfan i'r dychymyg, a bydde rhai yn dweud hefyd bod ni'n fal mirenaid. Hynny, mae'r celfyddydau yn cyffwrdd i ni mor bwysig yn bywydau pobl, a ni'n gwybod bod pobl yn gweld eisiau ni'n fawr iawn. Felly mae rhaid ni cadw golwg ar hwnna, dwi'n meddwl. Ond unwaith byddwn ni'n nôl, fi'n credu bydd pobl yn heidio nôl. Dafydd, o'n i'n bwtsi dy stopio di fyna, di mynd dros y frawddeg. A Gwyn? Mae'n gael dros ddicau frawddeg. Ond heb fod yn rhy wleidyddol, mae jyst yn teimlo i fi ar y funud bod yna frwydr yn mynd ymlaen am enau y wlad yma. Mae yna gymaint o symudiad i'r dde hefo'r holl frydni ar yr hiliaeth sydd yn perthyn i hynny. A mae o'n
dwi wedi byw trwy cyfnod Thatcher, a dwi'n cofio cyfnod cweit fatha hwn a bod yn ollol onest. A dwi'n meddwl bod o'n reidrwydd yn ni gynnig llefydd diogel, agored i pobl cymunedau ni, i brofi gwerthoedd a gweithgareddau mwy gwaraidd a hynaws, a rhai sydd yn rhoi mwy o bwysigrwydd ar bobl yn hytrach na arian, a wneud hynny mewn ffordd cymwysiedig a dim elitaidd. Sori. Diolch. Na, mae hwnna yn wych, a diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Gwyn o Galeri, Dafydd o Canolfan y Celfyddydau Aberystwyth, a Guto o Gig Canolfan. Dwi wedi dysgu gair newydd prynhawn yma. Gigfan! Wel, a lot fwy cryno. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi am orffen efo cwpled byr o ddiwedd cerdd yn dwyn y teitl artist gan y bardd Madw wedi chyfieithu'n fras fel hyn. Dyw celf ddim yn rhywbeth angenrheidiol, hyd nes iddo beidio a bod. Diolch yn fawr, gobeithio bod chi'n gryndo.